skangba nisoenggipa sakantinan salam. Chinga Dobasipara Catholic Church-ni chadamberang ong·a. Chinga da·o dingtang dingtang dakmesokani jekai git ring·anirang, dakmesokani aro chrokanirangko mesokanggen. Da·o an·ching skanggipa program-ona re·bana, jean git ring·ani ong·angen. Uni katta bichongara Hai A·chik Songni Chawe ong·a. Da·o an·ching minggipin program-ona re·bana aro uan git ring·ani ong·angtaigen. Uni katta bichongara Dakgipa Rugipana ong·a. Pagipa Rugipana, Patira Ronggipana, an·ching Apa Isolna, ba·rikanggrikgipana, jama rongchakgipana, an·ching Gitel Jisuna, nikjagringatgipana, sakamni sisal jongna, Gisik Rongtalgipana, rasong on·bo umangna, rasong on·bo umangna. Mitela O Apa Isol chingna, jaksrame nang·ni on·arangna, changjaesa uko jakkalpana, Gitel chu·o nikjachinga. Wasosiataibo bandonibo, Apa gamkari soktaio. Pilgrimko chingni minadango, Gitel ja·bilsi namsango. Pilgrimko chingni minadango, Gitel ja·bilsi namsango. Dakgipa Rugipana, Patira Ronggipana, an·ching Apa Isolna, ba·rikanggrikgipana, jama rongchakgipana, an·ching Gitel Jisuna, nikjagringatgipana, sakamni sisal jongna, Gisik Rongtalgipana, rasong on·bo umangna, rasong on·bo umangna. Hai an·ching da·o gittamgipa programona re·bana, uan dakmesokani ong·a. Ia dakmesokanio me·tra sakchikni gimin toe skiani ong·a. Sastroo Matini nama kattao me·tra sakchikingni gimin toe skia. Ia toe skianio pangchake chinga na·simangna kan·dikgipa dakmesokaniko da·alo ra·baha. Unsalo chakkiko ra·e chawariona re·chaksogipa me·tra sakchiking gita salgini songnok ong·gen. Uamangoni sakbongade gisik grichim aro sakbongade mandesalchim. Uamang bia ka·ani alaniona re·angna gita chawariko nichaksona an·tangtangni chakkirangko ra·e re·angengachim. Gisik grigiparang uamangni chakkirangko ra·eba an·tang baksa toko ra·jaha. Indiba mandesalrangde chakkirang baksa ra·chakani toko ra·aha. Uamang chawariko sengsoengon ru·utahani gimin tusichipaha. Chawari ru·utahaon darangan tusidime rotokaha. Hai an·chingba dikdiksa tusisrangnama chawari basako re·bagen uko an·ching ma·sija. Somoirang badeengaha, hai an·chingba tusinama chawari basako re·bagen an·ching uija. Indiba ua waljatchio inwata ong·kataha. Chawari re·baha. Chawari re·baha. Chawari re·baha. Chawari re·baha. Unon ua pilak me·trarang chakate an·tangtangni chakkirangko ra·tokaha. Unon gisik grigipa manderangde aganaha. Unon ua saksa sakgipinko sing·grikaha. Marta, chingnaba na·simangni chini tosirang bon·aha, na·simangni toko chingnaba mitam on·pabo. Kema ka·pabo, chingnaming aro na·simangnade chu·ongjawaha. Badinggiparangona re·ange an·tangtangna brebo. Gisik gnanggiparangoniko uamang bi·o man·jae, uamang an·tangtangna brena gita dokanrangchi re·angaha. Hai ua dokanrangchiko am·e ninama? Na·ara man·ahama? Na·songara man·ahama? Man·kuja. Na·songara man·ahama? Uamangni brena re·angengon gipin gisik gnanggipa me·chikrangde chawari sokbaaha aro unbaksa tarie dongsogiparang bia ka·aona napangaha. Gisik grigiparang torangko am·angaha, indiba man·jaha. Unon chawari sokbaani gimin napna ine am·oan do·ga chipakosa nikeaha. Aiao angni ripengrang, do·ga chipaha, hai doktike ninama? O Gitel, Gitel, chingnaba do·ga okpabo. Na·simang sawachim? Anga na·simangko uija. O Gitel, chingaba ia biani alaniona bakko ra·na re·bachim. Na·simangni tosirangko dedoe na·simangni mikkangrangko mesokateni. O Gitel, chingni tosirangde bon·aha. Beben anga na·simangna agana, anga na·simangko uijani gimin mikrakbo, maina sal aro kontako na·simang uija. Unon gisik grigiparang duk ong·beaha, an·tangtangna to ra·jani gimin tarisojae uamang duk ong·aha. Aiao chingnade do·gan ong·jaha, chingade napna man·jaha, hai re·pilainahama? Indaken Jisu Kristoni re·bapilanioba ong·gen, jerangan tarisoahachim, uamang Isolni dongimin biapo napna gita man·gen, jerangan gisik grichim, uamang napna gita man·jawa. Jisu Kristoni re·baani sal aro somoiko an·ching darangba uisoja, uni gimin an·ching pilakan tarisoe dongsona nanga. Jemangan gisik gnangbee an·tangtangko tarisoachim, uamang Isolni dongimin biapo napna man·aha. Indiba gisik grigiparang an·tangtangko tarisojahani gimin Isolni dongimin biapo napna man·jaha. Uni gimin an·ching pilakan an·tangtangko tarisoe dongsona nanga, maina bon·kaman salo mai ong·gen an·ching darangba uija. Da·o an·ching brigipa programona re·bataina. Uan golpo aganani ong·a. Uko an·ching an·chingni abigipa saksachi knangna. Na·simangna anga golpo mingsa agangen, na·simang knagenma? Knagen. Golponi bichongara Soitanni Heroni ripeng. Dake song damsao saksa me·a bi·sa dongachim. Uni bimingkora Maldon mingachim. Mai mingachim? Maldon. Indake ua saksa denggubegipa aro siksakna gong·gipa bi·sa ong·achim. Aro ua namen cha·ona gong·gipa aro namgijagipa bi·sa ong·achim. Indake uni ma·gipa aro pagipa uko namnikjaha. Skuloba ua indaken apsan kattara·gijagipa aro poraianio ua namen kattara·gijagipa bi·sa ong·achim. Indake ua salsao sabeaha. Indake uni ma·gipa pagipa uko hospitalrangona sana gita rimangaha. Indake ua sanengon ua nampiljaha. Indake ua saengon uni ma·gipa pagipa una aganaha. Dede, na·a Isolko gisik ra·bo, jedakode Isol nang·ko sanamatnaba gnang. Maina anga korosrang indita bon·e jakkalgenchim ong·oba, chinga nang·ko sanamatna man·jaengaha. Indake attamsao Maldon Jisuko gisik ra·ataha aro indine bi·aha. Jisu, angko sanamatbo ine Maldon bi·aha. Unon Jisu Maldonni ku·rangko knae Jisu uko an·sengataha. Indake Maldon Jisuo bebe ra·gipa bi·sa ong·aha, nokoba ua namgipa bi·sa ong·aha. Indake ua skulrango aro ripengskarangnaba namgipa ripeng ong·aha aro poraianio skanggipa ong·aha. Indake ua namgipa bi·sa ong·e Jisukosa ripeng ine ua hero ine chanaha. Indake skiani an·ching sakanti bi·sarang Jisukosa hero ine agana nanga. Jekai Maldon ua janggi tanganio ua namgijagipa bi·sa ong·genchim ong·oba Jisuna ka·saaha aro ua Isolona re·bapile ua namgipa bi·sa ong·aha. Indake anga ka·donga na·simang sakanti ia golpoko namniken aro maiba skia skidapaniko ra·aha ine anga ka·donga. Hai an·ching da·o minggipin programona re·bataina, uan Isolna ring·mitele chrokani ong·a. मेरे बन मेरे यीशु ना, पंथ तो पुकारे यीशु ना, प्रभु यीशु ना पुकारे, प्रभु यीशु ना पुकारे। भज मन मेरे, मन मेरे यीशु ना, मन तो पुकारे यीशु ना, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे। भज मन मेरे, मन मेरे यीशु ना, मन तो पुकारे यीशु ना, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे। धरा गगन में कोई नाम न दूजा, मुक्तिदायक नाम प्रभु यीशु नाम, नाम यह सुन सब नतमस्तक रहे, सबसे श्रेष्ठ नाम प्रभु यीशु नाम, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, यीशु नाम। प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, यीशु नाम। नाम यह लेते जले मन में ज्योति, पथ को संभालता प्रभु यीशु नाम, थके हारे मन में आशा जगाए, शांति मंत्र यह प्रभु यीशु नाम, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे, यीशु नाम। भज मन मेरे, मन मेरे यीशु नाम, मन तो पुकारे यीशु नाम, प्रभु यीशु नाम पुकारे, प्रभु यीशु नाम पुकारे। भज मन मेरे, मन मेरे यीशु नाम, मन तो पुकारे यीशु नाम, प्रभु यीशु नाम पुकारे, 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 प्रभु यीशु नाम। Na·simang chingni iano dakmesokanirangko nie maiba skidapanirangko man·enggen ine anga ka·donga. Nisoenggipa sakantikon mitela.